Иури Воронов иабшьҭра ршьапы Аԥсны иаларсын, иара иабду Гәылрыԥшь араион Ҵабал ақыҭан имаз абаҳча Иаса Чка ҳәа хьӡыс иаман, араҟа ауп иаргьы дахьиз. Иури Николаи-иԥа Ленинградтәи ауниверситет далгеит, анаҩс дҟалеит асоветтәи Аԥснытәи археолог дуны, еицырдыруаз кавказҭҵааҩны. Иури Николаи-иԥа Владислав Григори-иԥа Арӡынба Дарӷьажәҩан дивагылан, Аԥснытәи Асовет иреиҳаӡоу адепутатс дыҟан. Аибашьраан игаз аиааира ашьҭахь ареспублика аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩс аус иуан, ареспубликаҿ инхоз аурысцәа рконгресс напхгара азиуан. Дызлагылаз аамҭа уадаҩ азы ихымҩаԥгашьа, ихәыцшьа, уи аԥсуа жәлар ринтересқәа рыхьчараҿы аҭоурых ҵаулан изымдыруазар ус еиԥш иалшаӡомызт. Дарбанзаалакгьы абиԥарақәа шаҟа ԥхьаҟа ицалакгьы Иури Николаи-иԥа Воронов ҿырԥшыган даанхоит. Иеиԥш зеиԥшу ҵарауаҩ дыҟанаҵ, ҳәынҭқарратә усуҩ дыҟанаҵ, аҳәынҭқарра еиҵахара иуӡом. Иури Николаи-иԥа Воронов илша зегь гәаҭан аҳәынҭқарраҟын ихьӡ аҳаҭыр ашьҭыхра азыҳәа ашкол ихьӡ ахуп, амҩаду ихьӡ ахуп, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы ихьӡ зху иҟоуп астипендиа, ихьӡ зху акабинет. Ус анакәха, ҳара иҳалшо, еиҵагылоу абиԥара идҳарбаша, уи илшаз аихаҳара шақәнаго амҩа алхроуп. Иахьа Иури Николаи-иԥа Воронов дыззымдыркәа изҳауа аҿар иҩымҭақәа рыла аҵара зҵо урҭ рзыҳәа гәахәа дуны иҟоуп. Иара иаамҭа азыҳәа аҭоурых уиаҟара угәылаланы Аԥсны ҭыԥк ыҟаӡам баҟақәак иара иҭимҵааз, иара инапы злакымаз археологиа аганахьала. Иара убас еиԥш аҳәынҭқарраҿы, иара убас еиԥш иеиҵагылоу рхы иадырхәаша арҵага шәҟәқәа. Ус анакәха, Иура Николаи-иԥа Воронов иԥсы ҭанаҵы ихала иргылт абаҟа. Иури Николаи-иԥа Воронов Аԥсны ахьыԥшымра аидеологцәа дыруаӡәкын. 1992 шықәса рзы аамҭала аибашьра аанкыларазы Москва имҩаԥгаз аиԥылараҿы Владислав Арӡынба дицын. Иури Воронов инапы иҵижьхьан 10-ла аҭоурыхи археологиеи ирызку ашәҟәқәа. Иара иоуп Ҵабалтәи археологиатә культура раԥхьаӡа иаазыртыз. Даур Инаԥшьба, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.